עם המלך בכל זה, בכל זה עת איננו שווה לי בכל העת אשר אני רואה את מרדכי היהודים יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו העצר גבוה 50 אמה בבוקר אמור למלך ויתבו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויתב הדבר לפני המן ויעש העצר ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו העצר